El Golfo de México, un abismo insondable y traicionero, se alzaba como un titán indomable ante Alejandro Vargas, un pescador curtido que había pasado toda su vida desafiando sus aguas. Aquel día, el cielo parecía un lienzo sereno, pero el mar escondía un rugido feroz. Una tormenta despiadada lo arrancó de su rumbo, dejándolo a la deriva en un océano que se burlaba de su arrogancia. Perdido y aislado, Alejandro descubrió que el mar no perdona, y sus secretos más oscuros acechan en las profundidades, listos para devorar a los incautos. Aquel amanecer, el sol se alzaba perezoso sobre el horizonte, derramando un resplandor dorado que teñía el cielo con tonos cálidos y suaves, como si el universo quisiera engañarme con una promesa de paz absoluta. El aire salado del Golfo de México me golpeaba el rostro con una caricia áspera, pero reconfortante. Un recordatorio constante de quién era yo. Alejandro Vargas, un pescador endurecido, un hombre forjado por el mar, con manos callosas que contaban historias de lucha y resistencia. Mi lancha, una panga vieja y testaruda que había heredado de mi padre, crujía con cada movimiento, como si protestara por tener que enfrentarse otra vez a las aguas indomables. La madera desgastada de su casco estaba cubierta de marcas y arañazos, cicatrices de innumerables batallas contra las olas y el tiempo. Pero yo la amaba con un cariño feroz, como se ama a un compañero leal que nunca te abandona, incluso cuando el mundo entero parece volverse en tu contra. Me detuve un momento para observar el puerto de Ciudad del Carmen, un lugar que había sido mi hogar desde que tengo memoria. Las casas de colores desvaídos se alineaban a lo largo de la costa, sus techos de lámina reflejando los primeros rayos del sol con un brillo tímido y melancólico. Los pescadores, mis hermanos de lucha, se movían con pasos lentos pero decididos, cargando redes y hieleras, mientras el murmullo de sus voces se mezclaba con el graznido estridente de las gaviotas que revoloteaban ansiosas sobre el muelle. El olor a sal y pescado impregnaba el aire, un aroma que para mí era tan natural como el latido de mi propio corazón. Este era mi mundo, un mundo duro pero honesto, donde cada día era una apuesta contra el destino, y cada regreso a tierra firme, un pequeño milagro que celebraba con gratitud silenciosa. Con un suspiro profundo, terminé de cargar mis provisiones en la lancha, asegurándome de que todo estuviera en su lugar. Había preparado lo esencial, una hielera que sudaba con agua helada, un puñado de comida escasa, unos sándwiches envueltos en papel aluminio y unas galletas saladas que había comprado en el mercado, mis redes ansiosas por cazar pargos y un radio viejo que tartamudeaba con cada intento de comunicación. Ese radio, un aparato desvencijado que había visto mejores días, era mi único vínculo con el mundo exterior cuando estaba en alta mar. A veces emitía un chizguido débil, como si se burlara de mi dependencia, pero siempre había funcionado lo justo para mantenerme en contacto con otros pescadores. Lo coloqué con cuidado en un rincón de la lancha, asegurándome de que no se cayera con el vaivén de las olas, y me prometí a mí mismo que algún día lo reemplazaría por uno nuevo, aunque sabía que esa promesa era tan vacía como las botellas de agua que llevaba conmigo. El motor de la panga rugió con un estruendo ronco cuando lo encendí, un sonido que resonó en el puerto como un desafío al silencio del amanecer. Me ajusté la gorra gastada que siempre llevaba puesta, un regalo de mi abuelo que me había acompañado en cada viaje desde que era un muchacho, y zarpé con una determinación feroz. El agua se abría ante mí
como un camino infinito, sus reflejos plateados danzando bajo la luz del sol naciente. Mientras navegaba, el aire, pesado y salado, me envolvía como un abrazo familiar, llenándome los pulmones con su sabor áspero. Sentía una confianza casi arrogante, una certeza absoluta de que el mar, a pesar de su inmensidad, era un adversario que yo podía dominar. Había pasado toda mi vida en estas aguas, enfrentándome a sus caprichos y sobreviviendo a sus embestidas. ¿Qué podía sorprenderme ahora? A unos 10 kilómetros de la costa, apagué el motor con un suspiro cansado, dejando que las olas me acunaran con un vaivén hipnótico. El silencio que me rodeó era inquietante, un vacío que ahora, al recordarlo, me estremece hasta los huesos. No había ni un solo pelícano surcando el cielo, ni una gaviota graznando en busca de comida. Incluso los delfines, que a veces jugaban cerca de mi lancha, parecían haber desaparecido, como si el mar mismo hubiera expulsado toda vida de su superficie. Me senté en el pequeño banco de madera que había en el centro de la panga, mis manos callosas acariciando las redes con un cariño instintivo, y comencé a preparar las líneas de pesca con movimientos precisos, casi mecánicos. Cada nudo que ataba era un recordatorio de las lecciones que mi padre me había enseñado. El mar no espera, Alejandro. Si no estás listo, te devora. Mientras trabajaba, mi mente divagaba hacia recuerdos de días pasados, días en los que mi padre y yo pescábamos juntos, bajo un sol abrasador, riendo y compartiendo historias de tormentas y naufragios. Él siempre decía que el Golfo era un ser vivo, un gigante caprichoso que podía ser tu amigo un día y tu verdugo al siguiente. Respétalo, pero nunca le temas, me repetía con una voz grave que aún resonaba en mi cabeza. Pero aquel día, mientras el sol ascendía lentamente en el cielo, no sentía miedo, solo una calma engañosa que me envolvía como una manta tibia. La temporada de pargos estaba en su apogeo, y yo tenía la esperanza ferviente de regresar al puerto con un cargamento abundante, suficiente para vender en el mercado y pagar las deudas que me perseguían como sombras. Miré al horizonte, donde el cielo y el mar se fundían en una línea perfecta, y sentí una punzada de orgullo. Este era mi reino, mi refugio, el lugar donde me sentía más vivo que en cualquier otro rincón del mundo. La lancha se mecía suavemente, y el agua, de un azul profundo y cristalino, parecía susurrarme promesas de abundancia. Saqué una botella de agua de la hielera y di un sorbo largo, dejando que el líquido fresco aliviara mi garganta reseca. Luego me recosté un momento, apoyando la cabeza contra el borde de la lancha, y cerré los ojos, permitiéndome un instante de descanso antes de comenzar la faena. El sonido de las olas, rítmico y constante, era como una canción de cuna que me arrullaba, y por un momento me sentí en paz absoluta, ajeno al terror que pronto me envolvería. El motor de mi lancha se apagó con un gemido ronco, dejando un silencio que se deslizó sobre mí como una sombra helada. Las olas, suaves y perezosas, mecían la panga con un vaivén hipnótico. Pero ese movimiento, que en otros días me habría arrullado hasta un sueño plácido, ahora me erizaba la piel con una sensación de vacío insoportable. El Golfo de México, que momentos antes parecía un aliado fiel,
se transformó en un abismo insondable que me observaba con ojos invisibles, como si estuviera midiendo mi arrogancia. Me encontraba a unos 10 kilómetros de la costa, un trecho que había recorrido cientos de veces sin pestañear. Pero aquel día, algo en el aire se sentía diferente, algo que me apretaba el pecho con dedos fríos e implacables. Me levanté del banco de madera con un movimiento lento, casi temeroso, y mis ojos escanearon el horizonte con una urgencia que no podía explicar. El cielo seguía siendo un lienzo dorado, con el sol ascendiendo perezosamente hacia su cénit, pero el mar a mi alrededor estaba envuelto en un silencio sepulcral que me helaba la sangre. No había ni un solo pelícano surcando el cielo, ni una gaviota graznando con su chillido estridente en busca de comida. Los delfines, que a menudo saltaban juguetones cerca de mi lancha, parecían haber desaparecido, como si una fuerza invisible los hubiera expulsado de las aguas. Incluso las pequeñas olas que lamían el casco de mi panga parecían contener el aliento, como si temieran romper el silencio con su susurro. Me senté de nuevo, intentando calmar el nudo que se formaba en mi estómago, y comencé a preparar las líneas de pesca con movimientos mecánicos, casi instintivos. Mis manos callosas, marcadas por años de lucha contra las redes y el salitre, se movían con precisión, atando nudos con una destreza que había heredado de mi padre. Pero mientras trabajaba, mi mente no podía ignorar la opresión que me rodeaba. El mar, que siempre había sido un caos vibrante de vida, con peces saltando, aves chillando y el viento susurrando, ahora estaba inmóvil, como si hubiera sido despojado de su alma. Era un silencio que no solo se escuchaba, sino que se sentía, un vacío que se colaba bajo mi piel y me hacía estremecer con un escalofrío que no podía controlar. Miré hacia el agua, buscando alguna señal de vida, pero lo que vi me dejó petrificado. La superficie, de un azul profundo y cristalino, reflejaba el cielo con una claridad casi sobrenatural, pero no había ni un solo pez nadando cerca, ni una sombra que delatara movimiento bajo las olas. Era como si el golfo entero se hubiera detenido, conteniendo la respiración en un acto de espera siniestra. Me incliné sobre el borde de la lancha, mis ojos entrecerrados contra el reflejo cegador del sol, y por un momento juré que vi algo, una sombra fugaz, apenas un destello, deslizándose bajo la superficie. Pero cuando parpadeé, la sombra había desaparecido, dejándome con un latido acelerado y una sensación de inquietud que me apretaba el pecho como una garra. Intenté convencerme de que era mi imaginación, un truco de la luz o del cansancio. Después de todo, había salido al amanecer, y el sol ya comenzaba a calentar con una intensidad que me hacía sudar bajo mi gorra gastada. Me limpié el sudor de la frente con el dorso de la mano y traté de concentrarme en las redes, pero el silencio seguía pesando sobre mí como una losa. Cada crujido de la madera de mi lancha, cada pequeño golpe del agua contra el casco, resonaba en mis oídos con una claridad aterradora, como si el mar quisiera recordarme que estaba solo, completamente solo, en un lugar que de repente se sentía más hostil que nunca. Saqué una botella de agua de la hielera y di un sorbo largo, esperando que el líquido fresco aliviara la sequedad de mi garganta y el nerviosismo que crecía en mi interior. Pero el agua, que normalmente me refrescaba, ahora sabía insípida, casi amarga, como si el mar mismo hubiera impregnado su sabor con su aliento salado. Cerré la botella con un movimiento brusco y la dejé a un lado, mis ojos volviendo al horizonte, con una mezcla
mezcla de esperanza y temor. Quería ver algo, cualquier cosa, un ave, un pez, incluso una nube que rompiera la monotonía del cielo. Pero no había nada, solo el azul infinito del mar y el cielo, fundiéndose en una línea perfecta que parecía burlarse de mi insignificancia. Me puse de pie de nuevo, incapaz de soportar la quietud por más tiempo, y caminé hacia la proa de la lancha con pasos inseguros. El balanceo de la panga bajo mis pies, que normalmente me resultaba reconfortante, ahora me hacía sentir vulnerable, como si el mar pudiera abrirse en cualquier momento y tragarme entero. Me apoyé en el borde, mis manos aferrándose a la madera con una fuerza que blanqueaba mis nudillos, y miré hacia abajo, hacia las profundidades que se escondían bajo la superficie. El agua era tan clara que podía ver varios metros hacia abajo, pero lo que vi, o más bien, lo que no vi, me heló la sangre. No había nada, ni peces, ni algas, ni siquiera el más mínimo movimiento. Era como si el golfo entero hubiera muerto, dejando solo un vacío que me miraba de vuelta con ojos invisibles. Un escalofrío recorrió mi espalda y por primera vez en años sentí un miedo genuino, un terror primitivo que no podía explicar. Me aparté del borde con un movimiento brusco, mi respiración acelerada, y me senté de nuevo en el banco, intentando calmarme. Es solo un día tranquilo, me dije a mí mismo, mi voz temblando en el silencio. El mar a veces se comporta así, pero en el fondo sabía que estaba mintiendo. Este no era un silencio natural, era un silencio que presagiaba algo, un silencio que susurraba promesas de horror. Y mientras el sol seguía ascendiendo, implacable y abrasador, no podía sacudirme la sensación de que el Golfo de México, mi hogar y mi refugio, estaba a punto de mostrarme su rostro más oscuro. El silencio inquietante que me había envuelto durante horas se rompió de repente con un murmullo lejano. Un susurro que al principio apenas noté, pero que pronto se transformó en un rugido feroz que me heló la sangre hasta los huesos. Fue cerca del mediodía cuando el cielo, que hasta ese momento había sido un lienzo dorado y sereno, se torció en una mueca aterradora. Pequeñas nubes blancas, que al principio parecían inofensivas, se formaron en el horizonte como manchas tímidas, flotando con una calma engañosa. No les di importancia al principio. En el Golfo de México, las nubes suelen aparecer y desvanecerse como viajeros caprichosos. Y yo, con mi arrogancia de pescador experimentado, creí que podía prever cada movimiento del mar. Pero esa arrogancia pronto se desvanecería, aplastada por una furia que nunca había enfrentado. Esas nubes, que al principio parecían pequeñas e insignificantes, comenzaron a multiplicarse con una rapidez escalofriante, hinchándose y oscureciéndose hasta formar un manto negro que devoró el sol con una voracidad implacable. El cielo, que momentos antes había sido un refugio de luz, se transformó en un abismo oscuro, un techo de sombras que parecía presionar contra el mar con una fuerza opresiva. El aire, que había sido cálido y pesado, se tornó frío de repente. Un frío que se coló bajo mi piel como un cuchillo helado, haciendo que mis dientes castañetearan sin control. Miré hacia el agua y sentí un nudo en el estómago al ver cómo el azul cristalino del Golfo se transformaba en un gris plomizo, un color que parecía absorber la luz y escupir tinieblas. El mar, que había estado tranquilo, comenzó a
agitarse con un temblor siniestro, como si algo en sus profundidades hubiera despertado y estuviera furioso. Las olas, que antes lamían mi lancha con suavidad, ahora se alzaban con una furia contenida, golpeando el casco con un ritmo que resonaba como un tambor de guerra. Mi corazón latió con fuerza, un latido que retumbaba en mis oídos y ahogaba el sonido del viento que comenzaba a gemir con una voz desgarradora. Intenté mantener la calma, pero el pánico ya se había apoderado de mí, un terror primitivo que me susurraba que algo terrible estaba a punto de suceder. Corrí hacia el motor con pasos torpes, mis manos temblando mientras tiraba de la cuerda para encenderlo. ¡Arranca, por favor!, grité, mi voz quebrándose en el aire, pero el motor se negaba a obedecer, emitiendo un gemido débil que se burlaba de mi desesperación. Tiré de la cuerda una y otra vez, cada intento más frenético que el anterior, mientras el cielo se oscurecía por completo, como si una mano invisible hubiera apagado el sol con un chasquido cruel. Las primeras gotas de lluvia cayeron, frías y afiladas, golpeando mi rostro como pequeñas agujas que me hacían entrecerrar los ojos. En cuestión de minutos, la tormenta me alcanzó con una furia desatada que me dejó sin aliento. El cielo se desgarró con un relámpago cegador, un rayo de luz blanca que iluminó el mar con una claridad escalofriante, seguido de un trueno que retumbó con tanta fuerza que sentí que el mundo entero temblaba. Las olas crecieron hasta convertirse en murallas de agua, montañas líquidas que se alzaban a mi alrededor, amenazando con aplastar mi lancha como si fuera un juguete insignificante. El viento aullaba con una violencia salvaje, un lamento que parecía el grito de un demonio enfurecido, mientras la lluvia se transformaba en un diluvio implacable que me golpeaba con una fuerza que me hacía tambalear. Cada gota era un dardo helado que se clavaba en mi piel, y el agua salada se mezclaba con la lluvia, cegándome y llenándome la boca con un sabor amargo que me hacía toser con violencia. Mi lancha, esa vieja panga que había resistido tantas tormentas, ahora parecía un cascarón frágil en medio del caos. Las olas la embestían con una furia descontrolada, levantándola y dejándola caer con golpes que hacían crujir la madera como si estuviera a punto de partirse. Me aferré al timón con ambas manos, mis nudillos blancos por la fuerza con la que lo sujetaba, mientras intentaba mantener el rumbo hacia la costa. Pero la tormenta era un monstruo vivo, un titán que se reía de mi insignificancia, y cada intento de maniobrar era un desafío imposible. Las paredes de agua me rodeaban, alzándose a mi alrededor como si quisieran tragarme entero, y con cada embestida sentía que mi lancha estaba a punto de desintegrarse bajo la presión. Grité de frustración, mi voz apenas audible en medio del rugido del viento y el estruendo de las olas. «No me rendiré», rugí, aunque sabía que mis palabras eran más un desafío desesperado que una promesa real. El mar no escuchaba, no le importaba. Era un monstruo ciego y hambriento que solo quería devorarme. El relámpago volvió a iluminar el cielo, y por un instante vi el verdadero rostro del Golfo, un abismo negro y furioso, un monstruo que había despertado para castigarme por mi arrogancia. El trueno que siguió fue un rugido ensordecedor que me hizo estremecer, y en ese momento sentí un miedo que nunca había conocido. No era solo el miedo a morir, era el miedo a lo desconocido, a la furia de un mar que parecía vivo, consciente y decidido a reclamarme como su presa.
El motor de mi lancha, tras un gemido agonizante que resonó como un lamento en medio del caos, finalmente rugió con un estruendo débil que se alzó como un grito de esperanza desesperada. Pero ese sonido, que en otro momento me habría llenado de alivio, ahora era un susurro patético frente a la furia desatada del Golfo de México. La tormenta, un titán enfurecido que parecía haber despertado de un sueño milenario, no mostraba piedad alguna. Las olas, como bestias hambrientas con fauces de espuma, embestían mi panga con una violencia que hacía crujir la madera hasta el borde de la ruptura. Cada golpe era un estruendo ensordecedor, un recordatorio brutal de mi insignificancia ante la inmensidad del mar, un eco que resonaba en mi alma como un tambor de muerte. Me aferré al timón con una fuerza desesperada, mis nudillos blancos como el hueso, mientras el agua salada y la lluvia helada me azotaban el rostro con una crueldad implacable. El viento aullaba con una ferocidad demoníaca, un lamento que parecía arrancado de las entrañas del infierno, mientras las olas se alzaban a mi alrededor como murallas negras que bloqueaban el cielo. Mi lancha, esa vieja panga que había resistido tantas tormentas con una valentía silenciosa, ahora se tambaleaba como un cascarón frágil, a punto de ser devorada por el abismo. Intenté girar el timón con un movimiento brusco, buscando un rumbo que me llevara de vuelta a la costa, pero el mar se reía de mi esfuerzo, empujándome con una fuerza salvaje hacia el corazón de la tormenta, como si quisiera arrastrarme a su guarida más oscura. Cada ola que me embestía era un martillo gigante que golpeaba la madera con un crujido desgarrador, y con cada impacto sentía que mi lancha estaba a punto de desintegrarse bajo la presión. El agua salada se colaba por los bordes de la panga, empapándome hasta los huesos y llenando el fondo con un charco que crecía con una rapidez aterradora. Mis provisiones, la hielera, las redes, incluso mi radio, se deslizaban de un lado a otro, golpeando las paredes de madera con un estruendo que resonaba como un presagio de muerte. La hielera, que había asegurado con tanto cuidado al salir del puerto, se soltó con un golpe seco y fue arrastrada por una ola traicionera. Desapareciendo en el torbellino negro del mar, grité de furia, mi voz apenas un susurro roto en medio del rugido del viento, mientras veía cómo el agua se llevaba mis últimas esperanzas de supervivencia. El radio, mi único vínculo con el mundo exterior, también fue arrancado de su lugar con un movimiento violento, cayendo al agua con un chapoteo que me hizo sentir un vacío helado en el pecho. «No», rugí, mi voz quebrándose mientras me inclinaba hacia el borde de la lancha, intentando alcanzarlo con una mano temblorosa. Pero el mar, como un ladrón cruel, se lo tragó sin piedad, dejando solo un remolino de espuma blanca donde había caído. Me quedé mirando el agua, mi respiración entrecortada, mientras el peso de mi soledad me aplastaba con una fuerza que no podía soportar. Estaba completamente aislado, incomunicado, a merced de un mar que parecía decidido a reclamarme como su presa. «No me rendiré», rugí con una furia desesperada, aunque sabía que mis palabras eran más un desafío inútil que una promesa real. El mar no escuchaba, no le importaba. Era un monstruo ciego y hambriento que solo quería devorarme. Me incliné hacia adelante, mis manos temblando mientras intentaba maniobrar el timón, pero las olas me empujaban sin piedad, llevándome más y más hacia el centro de la tormenta. Cada embestida era un golpe que me hacía tambalear, y con cada golpe sentía que mi lancha estaba a punto de desintegrarse bajo la presión. El agua salada me cegaba,
llenándome los ojos y la boca con un sabor amargo que me hacía toser con violencia, mientras la lluvia helada seguía cayendo como un castigo divino, cada gota una aguja que se clavaba en mi piel. Un relámpago cegador desgarró el cielo, iluminando por un instante el caos que me rodeaba. Vi las olas, negras y furiosas, alzándose como montañas a mi alrededor, y por un momento creí ver algo más. Una sombra inmensa, apenas un destello, moviéndose bajo la superficie. Mi corazón se detuvo, un escalofrío recorriendo mi espalda como un río helado. Pero antes de que pudiera procesarlo, un trueno ensordecedor retumbó con tanta fuerza que sentí que el mundo entero temblaba y la visión desapareció, dejándome con un terror que me paralizaba. ¿Qué fue eso?, susurré para mí mismo, mi voz temblando de miedo, pero el rugido del viento ahogó mis palabras y el mar respondió con otra ola que golpeó mi lancha con una fuerza que me hizo caer de rodillas. Me arrastré de vuelta al timón, mis manos resbalando por la madera empapada, y me aferré a él con una desesperación que rayaba en la locura. ¡No voy a morir aquí!, grité, mi voz quebrándose mientras las lágrimas se mezclaban con la lluvia en mi rostro. Pero el mar no se inmutaba. Seguía embistiéndome con una furia implacable, cada ola más alta que la anterior, cada golpe más devastador. La lancha se inclinó peligrosamente hacia un lado, y por un segundo creí que todo había terminado, que el golfo me reclamaría para siempre. El agua se alzó sobre mí como una garra negra, lista para tragarme, y sentí un terror tan profundo que me paralizó, mi cuerpo temblando mientras esperaba el inevitable final. Pero con un esfuerzo sobrehumano logré enderezar la lancha, mis brazos ardiendo por el esfuerzo mientras el agua seguía cayendo sobre mí como un diluvio interminable. La tormenta, aquel titán enfurecido que había desatado su ira contra mí, finalmente se agotó, como si el mar hubiera decidido darme un respiro cruel antes de continuar su juego macabro. El rugido del viento se desvaneció en un susurro débil, y las olas, que momentos antes se alzaban como murallas negras, se calmaron con una lentitud inquietante, dejando tras de sí un mar que parecía exhausto, pero aún hambriento. Me desplomé sobre el banco de madera de mi lancha, mi cuerpo temblando de agotamiento, empapado hasta los huesos por la lluvia y el agua salada que se había colado por cada rincón de la panga. Mi respiración era un jadeo entrecortado, y cada músculo de mi cuerpo ardía con un dolor abrasador, como si hubiera librado una batalla contra un dios y apenas hubiera sobrevivido para contarlo. El sol, que había sido devorado por las nubes negras de la tormenta, comenzó a asomarse tímidamente, sus rayos débiles atravesando el cielo grisáceo como hilos de oro roto. Pero su luz no traía consuelo. Al contrario, iluminaba un paisaje desolador que me heló la sangre. No había tierra a la vista, ni un solo indicio de la costa que había dejado atrás al amanecer. Solo agua, un océano infinito que se extendía hasta el horizonte. Un espejo de un azul oscuro y opaco que parecía susurrar promesas de muerte. Me puse de pie con un esfuerzo titánico, mis piernas temblando bajo mi peso, y escaneé el horizonte con ojos desesperados, buscando cualquier señal de salvación, un barco, una isla, incluso un ave que me indicara que estaba cerca de tierra. Pero no había nada, solo el vacío, un silencio opresivo que pesaba sobre mí como una losa. Me dejé caer de nuevo, mi mente nublada por el cansancio y el miedo, y revisé lo que quedaba de mis provisiones con manos temblorosas. La hielera, que había contenido agua y comida, había sido arrancada por las olas durante la tormenta, y el radio,
mi único vínculo con el mundo exterior también había sido tragado por el mar. Solo me quedaban 2 botellas de agua, una de ellas medio vacía, y un paquete de galletas saladas que había logrado salvar al meterlo dentro de mi camisa empapada. Las miré con una mezcla de alivio y desesperación, sabiendo que esas provisiones escasas eran lo único que me separaba de una muerte lenta por hambre y sed. Las guardé con cuidado, como si fueran un tesoro sagrado, y me obligué a racionarlas en mi mente. Un sorbo de agua cada pocas horas, una galleta al día, nada más. El sol, ahora más alto en el cielo, comenzó a quemar con una intensidad implacable, sus rayos golpeando mi piel con una furia que me hacía sudar y temblar al mismo tiempo. Mi gorra, que había sido un regalo de mi abuelo, estaba empapada y apenas ofrecía protección contra el calor abrasador. Me quité la camisa con un movimiento torpe, usándola para cubrir mi cabeza, pero el sol seguía castigándome sin piedad, quemando mi piel hasta que sentí que se agrietaba bajo su toque. Mis labios, resecos por la sal y la deshidratación, comenzaron a agrietarse, y cada vez que los lamía, el sabor salado me hacía estremecer de dolor. Sabía que no podía permitirme desperdiciar ni una gota de agua, pero la tentación de beber era casi insoportable, un deseo que me torturaba con cada segundo que pasaba. Miré a mi alrededor, buscando algo, cualquier cosa, que me diera esperanza, pero el Golfo de México se alzaba ante mí como un desierto líquido, un abismo que parecía infinito y cruel. No había barcos en el horizonte, ni aves volando en el cielo, ni siquiera una nube que prometiera lluvia. Estaba completamente solo, perdido en un lugar que había sido mi hogar toda mi vida, pero que ahora se sentía como una prisión de la que no podía escapar. El silencio, que había sido inquietante antes de la tormenta, ahora era asfixiante. Un vacío que se colaba en mi mente y alimentaba mis peores miedos. Cada crujido de la madera de mi lancha, cada pequeño chapoteo del agua contra el casco, me hacía saltar, mi corazón latiendo con un ritmo frenético, mientras imaginaba horrores acechando bajo la superficie. Intenté recordar mi posición antes de la tormenta, pero mi mente estaba nublada por el cansancio y el terror. Había zarpado hacia el este, como siempre lo hacía durante la temporada de pargos, pero la tormenta me había empujado sin piedad, llevándome a quién sabe dónde, sin radio, sin brújula, sin un solo punto de referencia. Estaba a la deriva, un náufrago en un mar que parecía decidido a mantenerme como su prisionero. Me incliné sobre el borde de la lancha, mirando hacia las profundidades con una mezcla de fascinación y miedo. Pero el agua era opaca, un espejo oscuro que no revelaba nada. Por un momento, creí ver un destello, un movimiento fugaz bajo la superficie. Pero cuando parpadeé, no había nada, solo el reflejo del sol que me cegaba con su brillo cruel. Me recosté de nuevo, mi cuerpo temblando de agotamiento, y cerré los ojos, intentando calmar mi mente. Pero el miedo no me dejaba en paz. Se colaba en cada rincón de mi alma, susurrándome que no había esperanza, que el Golfo me había reclamado y que nunca volvería a casa. Recordé las palabras de mi padre, dichas hace tantos años. El mar no espera, Alejandro. Si no estás listo, te devora. Y en ese momento, perdido en medio de un océano que parecía infinito, supe que no estaba listo. No estaba listo para la furia del Golfo, para su crueldad, para los secretos oscuros que acechaban en sus profundidades. Pero no podía rendirme, no todavía. Con un suspiro tembloroso, me obligué a abrir los ojos, decidido a seguir luchando, aunque el mar pareciera decidido a reclamarme como su presa eterna. El sol
que había castigado mi piel con su furia abrasadora durante las últimas horas, finalmente se hundió en el horizonte, dejando tras de sí un cielo teñido de un rojo sangriento que parecía presagiar un destino funesto. La oscuridad se deslizó sobre el Golfo de México con una rapidez escalofriante, envolviéndome en un manto negro que apagó los últimos destellos de luz y esperanza. La temperatura, que había sido sofocante durante el día, descendió de repente, un frío mordiente que se coló bajo mi piel empapada y me hizo temblar sin control. Me envolví con mi camisa mojada, un intento inútil de protegerme del aire helado, pero el frío no era solo físico. Era un frío que nacía del terror que crecía en mi interior, un miedo primitivo que me susurraba que la noche traería horrores que aún no podía imaginar. La lancha se mecía suavemente sobre las olas, un vaivén que en otro momento me habría arrullado hasta el sueño. Pero ahora cada movimiento era un recordatorio de mi fragilidad. El mar, que durante el día había sido un abismo opaco, ahora era un espejo negro que reflejaba las estrellas con una claridad inquietante, como si cada punto de luz en el cielo fuera un ojo que me observaba desde las alturas. Me recosté en el banco de madera, mi cuerpo agotado rogando por descanso, pero mi mente se negaba a ceder. Cada crujido de la madera, cada pequeño chapoteo del agua contra el casco, me hacía saltar con un sobresalto, mi corazón latiendo con un ritmo frenético que resonaba en mis oídos como un tambor de guerra. Intenté cerrar los ojos, deseando desesperadamente que el sueño me ofreciera un escape, aunque fuera temporal, de la pesadilla que estaba viviendo. Pero cada vez que lo hacía, imágenes de la tormenta regresaban con una claridad aterradora. Las olas alzándose como murallas negras, el viento aullando como un demonio. Y esa sombra fugaz que había creído ver bajo el agua, un destello que aún me perseguía como un mal presagio. Mi mente, agotada y al borde del colapso, comenzó a jugarme trucos crueles. Escuchaba susurros en el viento, voces lejanas que parecían llamarme por mi nombre. Pero cuando abría los ojos, no había nada. Solo el silencio opresivo del mar y la oscuridad que me rodeaba como una prisión. Me senté de nuevo, mi respiración entrecortada, y miré hacia el agua con ojos llenos de temor. La superficie del golfo era un lienzo negro, pero cada pequeño movimiento, cada onda que rompías, el silencio, me hacía imaginar horrores acechando bajo las olas. Y si algo estaba allí abajo, observándome, esperando el momento perfecto para emerger y arrastrarme al abismo, la idea me heló la sangre y por un momento creí ver un destello de luz bajo el agua, un brillo tenue que se movió con una lentitud siniestra antes de desvanecerse. Parpadeé con fuerza, intentando convencerme de que era mi imaginación, pero el miedo ya se había apoderado de mí, un terror que me apretaba el pecho con dedos helados y me hacía temblar sin control. Saqué una de las botellas de agua con manos temblorosas, pero me detuve antes de abrirla. Sabía que debía racionar cada gota, que cada sorbo era una decisión entre la vida y la muerte, pero la sed me torturaba con una intensidad que no podía ignorar. Finalmente, cedí, dando un sorbo pequeño que apenas alivió mi garganta reseca. El agua sabía a sal y a desesperación, un recordatorio cruel de mi situación. Guardé la botella con un movimiento brusco, mis ojos volviendo al mar con una mezcla de fascinación y pavor. La oscuridad era tan densa que apenas podía distinguir el borde de mi lancha, y cada sombra parecía cobrar vida,
transformándose en figuras que se movían al borde de mi visión. Un chapoteo repentino me hizo saltar, mi cuerpo tensándose como un resorte mientras miraba hacia el agua con ojos desorbitados. ¿Qué fue eso?, susurré, mi voz temblando en el silencio. El sonido había sido claro, un golpe contra el agua que no podía ser solo una ola. Me incliné hacia el borde de la lancha, mi corazón latiendo con tanta fuerza que sentía que iba a estallar, y escudriñé la superficie con una intensidad desesperada. Por un momento no vi nada, solo el reflejo de las estrellas en el agua negra. Pero entonces lo escuché de nuevo, un chapoteo, más cerca esta vez, seguido de un sonido que parecía un susurro, un murmullo que no podía descifrar, pero que me heló la sangre. Me aparté del borde con un movimiento brusco, mi respiración acelerada mientras me acurrucaba en el centro de la lancha, mis brazos rodeando mis rodillas en un intento inútil de protegerme. No es real, me dije a mí mismo, mi voz temblando de miedo. Es solo el cansancio, el hambre, la sed. Pero en el fondo sabía que estaba mintiendo. Había algo allí afuera, algo que me observaba desde las profundidades, algo que esperaba el momento perfecto para atacar. La idea me paralizó, un terror tan profundo que me hizo sentir como un niño pequeño, indefenso y perdido en un mundo que no entendía. Las horas pasaron con una lentitud tortuosa, cada minuto una eternidad de miedo y tensión. No podía dormir, no podía descansar. Mi mente estaba atrapada en un ciclo de paranoia y terror, imaginando horrores que acechaban bajo el agua. En un momento creí escuchar un grito lejano, un lamento que se desvaneció en el viento. Pero cuando intenté concentrarme, no había nada, solo el silencio que me envolvía como una tumba. La noche se convirtió en un enemigo tan cruel como el mar, un abismo de oscuridad que alimentaba mis peores miedos y me dejaba al borde de la locura, preguntándome si alguna vez volvería a ver la luz del día. El tercer día amaneció con un sol despiadado que se alzó en el cielo como un ojo ardiente, dispuesto a castigarme con su furia abrasadora. Mi piel, ya quemada y agrietada por el calor implacable del día anterior, ardía con un dolor insoportable, y mis labios, resecos y partidos, sangraban con cada movimiento. La sed me torturaba con una intensidad que me hacía temblar, un deseo voraz que me susurraba que bebiera el agua salada del mar, aunque sabía que eso solo aceleraría mi muerte. Las 2 botellas de agua que me quedaban estaban casi vacías, y las galletas saladas, ahora reducidas a migajas húmedas, apenas aliviaban el hambre que me retorcía el estómago como un cuchillo. Estaba al borde del colapso, mi cuerpo debilitado por la deshidratación y el agotamiento, mi mente nublada por el miedo y la desesperación que me habían perseguido desde la noche anterior. Me senté en el banco de madera de mi lancha, mis manos temblando mientras intentaba racionar un sorbo de agua, pero cada gota que caía en mi lengua reseca era un recordatorio cruel de lo poco que me quedaba. Miré al horizonte con ojos vidriosos, buscando cualquier señal de salvación, pero el Golfo de México se extendía ante mí como un desierto líquido, un abismo infinito que parecía burlarse de mi sufrimiento. No había barcos, ni aves, ni siquiera una nube que prometiera lluvia. Solo el sol, implacable y cruel, y el mar, un espejo negro que reflejaba mi propia desesperación. Estaba perdido, completamente solo, un náufrago a la deriva en un lugar que había sido mi hogar toda mi vida.
pero que ahora se sentía como una tumba abierta, esperando para tragarme. Fue entonces, mientras el sol alcanzaba su cenit y el calor se volvía insoportable, cuando lo vi, una mancha oscura flotando a lo lejos, a unos cientos de metros de mi lancha. Al principio creí que era un espejismo, un truco cruel de mi mente agotada, pero cuando entrecerré los ojos contra el reflejo cegador del sol, la mancha se volvió más clara, más definida. Era un barco grande, mucho más grande que mi panga, pero su silueta era inquietante, como si el tiempo y el abandono lo hubieran transformado en un cadáver flotante. Mi corazón dio un vuelco, una mezcla de esperanza y temor que me hizo temblar. Es real, susurré para mí mismo, mi voz ronca y quebrada por la sed. Pero no había tiempo para dudar. Si ese barco era real, podría ser mi salvación, mi única oportunidad de sobrevivir. Con un esfuerzo sobrehumano, tomé los remos de madera que había en el fondo de la lancha y comencé a remar hacia la embarcación, mis brazos ardiendo con cada movimiento. El calor me aplastaba, el sudor corría por mi frente y se mezclaba con la sal en mi piel, pero no me detuve. Cada remada era un grito de desesperación, un desafío al mar que parecía decidido a matarme. A medida que me acercaba, la silueta del barco se volvió más clara, y lo que vi me heló la sangre. Era un barco pesquero viejo, cubierto de óxido y musgo, con las cuerdas colgando como si alguien las hubiera cortado apresuradamente. La pintura, que alguna vez debió haber sido blanca, ahora estaba descascarada, dejando al descubierto un casco lleno de arañazos y marcas que parecían garras. El barco flotaba inmóvil, como si estuviera anclado al mismísimo infierno, y un olor rancio, un hedor a podredumbre y muerte, llegó hasta mí, haciendo que mi estómago se revolviera con náuseas. Me detuve a unos metros del barco, mi respiración entrecortada mientras lo observaba con una mezcla de fascinación y pavor. No había señales de vida a bordo, ni luces, ni movimiento, ni un solo sonido que rompiera el silencio opresivo del mar. El barco parecía un cadáver flotante, un relicto olvidado que el golfo había regurgitado desde sus profundidades. Pero no podía darme el lujo de dudar. Necesitaba agua, comida, algo que me mantuviera con vida, con un nudo en el estómago. Até mi lancha a una de las cuerdas colgantes y subí a bordo con dificultad, usando las cuerdas para impulsarme. Mis manos resbalaban por el musgo viscoso que cubría las cuerdas, y cada paso que daba hacía crujir la madera bajo mi peso, un sonido que resonaba como un lamento en el silencio. El interior del barco era un caos desolador, un mausoleo flotante que apestaba a muerte y abandono. Las tablas del suelo estaban podridas, cubiertas de moho negro que se pegaba a mis botas, y el aire estaba impregnado de un hedor rancio que me hacía toser con violencia. Caminé con pasos lentos, mis ojos escaneando cada rincón con un temor que me apretaba el pecho. Había restos de redes rotas esparcidas por el suelo, junto con latas vacías y trozos de cuerda que parecían haber sido cortados con un cuchillo. En un rincón encontré un barril de madera que alguna vez debió haber contenido agua, pero cuando lo abrí, solo encontré un líquido turbio que apestaba a podredumbre, un veneno que no me atreví a tocar. Mientras exploraba, encontré un compartimento cerca de la cabina, una pequeña puerta de madera que colgaba de sus bisagras como si alguien la hubiera forzado. Con manos temblorosas, la abrí, y lo que vi me hizo retroceder con un grito ahogado. Dentro había un par de latas de atún y una botella de agua sellada, un tesoro que me llenó de un alivio momentáneo. Pero junto a las latas había algo más, un cuchillo oxidado, tirado en el suelo,
junto a un charco de lo que parecía ser sangre seca, un rojo oscuro que se había incrustado en la madera como una mancha de muerte. Mi corazón comenzó a latir con fuerza, un tambor frenético que resonaba en mis oídos, mientras mi mente se llenaba de preguntas aterradoras. ¿Qué había pasado aquí? ¿Quién había dejado este cuchillo, esta sangre? Me arrodillé para recoger las latas, pero mientras lo hacía, un crujido resonó detrás de mí, un sonido seco y deliberado que me heló la sangre. Me giré con un movimiento brusco, mis ojos escaneando la oscuridad del barco, pero no había nada, solo sombras que parecían moverse al borde de mi visión. No es real, susurré, mi voz temblando de miedo, pero el crujido se repitió, esta vez más cerca, como si algo o alguien estuviera caminando hacia mí. Me puse de pie de un salto, el cuchillo oxidado aún en mi mano, y caminé hacia la cubierta con pasos torpes, mi respiración acelerada mientras el pánico se apoderaba de mí. El aire dentro del barco se volvió más pesado, más opresivo, como si el mismísimo barco estuviera respirando, observándome con ojos invisibles. Cuando llegué a la cubierta, me detuve en seco, mi corazón deteniéndose por un instante. Las cuerdas que colgaban del costado del barco, las mismas que había usado para subir, ahora estaban enredadas de una manera extraña, como si alguien las hubiera manipulado mientras estaba dentro. Miré a mi alrededor, buscando alguna señal de que no estaba solo, pero el mar seguía tan vacío como antes, un espejo negro que reflejaba mi propio terror. Sentí un escalofrío recorrer mi espalda, un frío que no tenía nada que ver con el aire de la noche que se acercaba. Algo estaba mal, terriblemente mal. Este no era un barco abandonado, era un barco maldito, un lugar donde algo oscuro había sucedido, algo que aún acechaba entre las sombras, esperando para reclamarme. El aire en la cubierta del barco maldito se volvió más denso, más opresivo, como si el mismísimo Golfo de México estuviera conteniendo el aliento, esperando a que diera un paso en falso. Las cuerdas enredadas, que colgaban del costado del barco como tentáculos podridos, me miraban con una quietud siniestra, y el crujido que había escuchado momentos antes resonaba en mi mente como un eco de muerte. Mi corazón latía con un ritmo frenético, un tambor que retumbaba en mi pecho mientras mis ojos escaneaban cada rincón de la cubierta, buscando una explicación, una señal de que no estaba solo. Pero el silencio que me rodeaba era absoluto, un vacío que parecía devorar cada sonido, cada pensamiento, dejándome solo con el terror que crecía en mi interior como una marea negra. Me acerqué a las cuerdas con pasos temblorosos, mis manos sudando mientras las tocaba con dedos inseguros. Estaban frías, húmedas, cubiertas de un musgo viscoso que se pegaba a mi piel como si tuviera vida propia. Las desenredé con un movimiento torpe, mi respiración acelerada mientras miraba a mi alrededor, esperando que algo o alguien emergiera de las sombras. Pero no había nada, solo el mar negro que se extendía hasta el horizonte y el sol que comenzaba a descender, tiñendo el cielo de un rojo sangriento que parecía un presagio de sangre. Me giré hacia la cabina, el cuchillo oxidado aún en mi mano, un peso frío que me recordaba la sangre seca que había encontrado dentro. No podía quedarme aquí. No podía soportar la sensación de que algo me observaba, algo que acechaba en las entrañas de este barco maldito. Con un esfuerzo sobrehumano, me obligué a regresar al interior del barco, mis pasos resonando en la madera podrida con un crujido que me hacía estremecer. El hedor rancio, una mezcla de podredumbre y sal, se intensificó, colándose en mi garganta y haciéndome toser con violencia. Caminé hacia la cabina con un nudo en el estómago.
mis ojos entrecerrados contra la penumbra que llenaba el lugar. La luz del sol, que apenas lograba filtrarse a través de las grietas de las paredes, proyectaba sombras alargadas que parecían moverse al borde de mi visión. Figuras que se retorcían y desaparecían cuando intentaba enfocarlas. Mi mente, agotada por el hambre, la sed y el miedo, comenzó a jugarme trucos crueles, susurrándome que no estaba solo, que algo me seguía desde las sombras. Llegué a la cabina y me detuve frente a la puerta rota, mi mano temblando mientras la empujaba con un movimiento lento. La madera crujió con un lamento desgarrador y el interior se reveló ante mí como un mausoleo de horrores. Las marcas que había visto antes, esos arañazos profundos en las paredes, parecían más claras ahora, como si alguien las hubiera tallado con una furia desesperada. Me acerqué con pasos vacilantes, mis dedos rozando las marcas con un temor que me helaba la sangre. Eran profundas, hechas con algo metálico, y al tocarlas sentí un frío que no tenía nada que ver con la temperatura del aire. Era un frío que venía de dentro, un frío que susurraba historias de violencia y muerte. En el suelo, el charco de sangre seca parecía más grande ahora, un rojo oscuro que se había incrustado en la madera como una mancha de muerte, eterna. Me arrodillé junto a él, el cuchillo oxidado aún en mi mano, y sentí un escalofrío recorrer mi espalda. La sangre no era reciente, pero tampoco era antigua. Parecía fresca de una manera que desafiaba toda lógica, como si el barco mismo estuviera sangrando, llorando por los horrores que había presenciado. Me puse de pie de un salto, mi respiración acelerada mientras miraba a mi alrededor, buscando una explicación, una pista de lo que había pasado aquí. Fue entonces cuando lo vi, en una esquina de la cabina, medio escondido bajo un montón de redes rotas, había un cuaderno, su cubierta de cuero desgastada y manchada de sal. Lo tomé con manos temblorosas, mi corazón latiendo con tanta fuerza que sentía que iba a estallar. El cuaderno estaba húmedo, las páginas pegadas entre sí por la sal y el tiempo. Pero logré abrirlo con cuidado, mis ojos escaneando las palabras garabateadas con una letra torcida y apresurada. Era un diario, un registro de los últimos días de alguien que había estado a bordo de este barco. Las primeras entradas eran banales, descripciones de días de pesca y tormentas, pero a medida que avanzaba, las palabras se volvían más oscuras, más desesperadas. Algo nos sigue, decía una entrada, escrita con una tinta que parecía temblar. Luces bajo el agua, movimientos que no podemos explicar. No estamos solos. Mi sangre se heló al leer esas palabras, un eco de los susurros que había escuchado la noche anterior, de los destellos que había creído ver bajo el agua. Seguí leyendo, mi respiración entrecortada mientras las palabras se volvían más frenéticas. Nos están cazando, decía otra entrada. No podemos escapar. El barco no responde. Las cuerdas se mueven solas. Hay algo aquí, algo que no pertenece a este mundo. La última entrada era un garabato apenas legible. Una sola frase escrita con una desesperación que podía sentir en cada trazo. Que Dios nos perdone por lo que hicimos. Cerré el cuaderno con un movimiento brusco, mi mente girando con un torbellino de terror y confusión. ¿Qué habían hecho? ¿Qué los había cazado? ¿Y qué significaba eso para mí? Me puse de pie, el cuaderno cayendo al suelo con un golpe seco, y corrí hacia la cubierta, mi respiración acelerada mientras el pánico se apoderaba de mí. Pero cuando llegué, me detuve en seco, un grito ahogado escapando de mi garganta. En el centro de la cubierta,
Donde momentos antes no había nada, ahora había un charco de agua, un líquido oscuro que parecía sangre diluida, y en medio de él, una huella, una marca de una mano que no era la mía. El barco estaba vivo, y yo estaba atrapado en su interior, un prisionero de un horror que no podía comprender. El terror que me había envuelto en la cubierta del barco maldito me empujó a actuar con una rapidez desesperada. No podía quedarme ni un segundo más en ese lugar, donde cada sombra parecía cobrar vida y cada crujido resonaba como un lamento de muerte. Con manos temblorosas, solté las cuerdas que ataban mi lancha al barco, mis dedos resbalando por el musgo viscoso, mientras el pánico me apretaba el pecho con dedos helados. Salté de vuelta a mi panga con un movimiento torpe, casi cayendo al agua en el proceso, y remé con una furia frenética, alejándome del barco lo más rápido que mis brazos agotados me permitían. Cada remada era un grito de supervivencia, un desafío al horror que sentía aún observándome desde la cubierta, como si el barco mismo tuviera ojos invisibles que me seguían con una mirada hambrienta. Cuando estuve a una distancia que me pareció segura, me detuve, mi respiración entrecortada mientras miraba hacia el barco. La silueta oxidada se alzaba contra el cielo ahora teñido de un naranja oscuro, el sol hundiéndose en el horizonte como una herida sangrante. El barco flotaba inmóvil, un cadáver en el agua, pero incluso desde esa distancia sentía su presencia, una energía maligna que parecía susurrar mi nombre en el viento. Me recosté en el banco de mi lancha, mi cuerpo temblando de agotamiento y miedo, y traté de calmar mi mente, pero las imágenes del cuaderno, las marcas de sangre y esa huella en la cubierta se repetían en mi cabeza como un ciclo de pesadillas del que no podía escapar. La noche cayó con una rapidez escalofriante, envolviéndome en un manto de oscuridad que apagó los últimos destellos de luz y esperanza. El frío regresó, un frío mordiente que se coló bajo mi piel empapada y me hizo temblar sin control. Me envolví con mi camisa mojada, un intento inútil de protegerme del aire helado, pero el frío no era solo físico, era un frío que nacía del terror que aún me perseguía, un miedo primitivo que me susurraba que no estaba a salvo, que el horror del barco maldito me había seguido. La lancha se mecía suavemente sobre las olas, un vaivén que en otro momento me habría arrullado, pero ahora cada movimiento era un recordatorio de mi fragilidad, de lo pequeño que era en medio de un mar que parecía decidido a reclamarme. Intenté cerrar los ojos, deseando desesperadamente que el sueño me ofreciera un escape, pero mi mente se negaba a ceder. Cada crujido de la madera, cada pequeño chapoteo del agua contra el casco me hacía saltar con un sobresalto, mi corazón latiendo con un ritmo frenético que resonaba en mis oídos. Fue entonces cuando lo vi, un destello de luz bajo el agua, un brillo tenue que se movió con una lentitud siniestra, como si algo estuviera nadando justo debajo de mi lancha. Me senté de un salto, mis ojos desorbitados mientras escudriñaba la superficie del mar, mi respiración acelerada mientras el pánico se apoderaba de mí. El destello se repitió, esta vez más claro, un punto de luz verde que zigzagueaba bajo el agua con un movimiento que no era natural, que no pertenecía a este mundo. Me incliné hacia el borde de la lancha, mi corazón latiendo con tanta fuerza que sentía que iba a estallar, y miré hacia las profundidades con una mezcla de fascinación y pavor. El agua, que durante el día había sido opaca, ahora era un espejo negro que reflejaba las estrellas. Pero esas luces no eran reflejos, eran algo más, algo vivo, algo que se movía con una intención que me helaba la sangre.
Más luces aparecieron, pequeños puntos verdes que danzaban bajo la superficie, moviéndose en patrones erráticos que desafiaban toda lógica. No eran peces, no eran linternas de un barco. Eran algo que no podía explicar, algo que me miraba desde las profundidades con ojos invisibles. Me aparté del borde con un movimiento brusco, mi respiración entrecortada mientras me acurrucaba en el centro de la lancha, mis brazos rodeando mis rodillas en un intento inútil de protegerme. No es real, susurré, mi voz temblando de miedo, pero las luces seguían allí, multiplicándose con una rapidez escalofriante. Ahora había docenas de ellas, moviéndose en círculos alrededor de mi lancha, como si me estuvieran rodeando, cazándome. El agua comenzó a agitarse, pequeñas ondas que rompían el silencio con un chapoteo que resonaba como un latido. Y por un momento creí escuchar un susurro, un murmullo que venía de las profundidades, un sonido que no era humano, que no era de este mundo. Me tapé los oídos con las manos, mi cuerpo temblando mientras intentaba bloquear el sonido. Pero el murmullo se colaba en mi mente, un eco que susurraba palabras que no podía entender, pero que me llenaban de un terror primitivo. Las luces se acercaron, su brillo verde iluminando el agua con una claridad escalofriante, y por un instante creí ver algo más, una sombra inmensa, apenas un destello, moviéndose bajo las luces. Mi sangre se heló, un escalofrío recorriendo mi espalda como un río helado, y me quedé inmóvil, paralizado por el miedo mientras las luces seguían danzando, acercándose cada vez más a mi lancha. De repente, una de las luces se alzó hacia la superficie, rompiendo el agua con un chapoteo que me hizo gritar. El brillo verde iluminó mi lancha por un instante, y en ese momento vi algo que me heló la sangre. Una mano pálida y huesuda, emergiendo del agua, sus dedos largos y retorcidos alcanzando el borde de mi lancha. Grité con un terror que me desgarró la garganta, mi cuerpo retrocediendo mientras la mano se aferraba al borde, sus uñas negras arañando la madera con un sonido que resonaba como un lamento. Pero antes de que pudiera reaccionar, la mano desapareció, hundiéndose de nuevo en el agua con un chapoteo que dejó un remolino de espuma blanca. Me quedé mirando el agua, mi respiración acelerada mientras las luces comenzaban a desvanecerse, una a una, hasta que el mar volvió a ser un espejo negro. Pero el miedo no se desvaneció. Se quedó conmigo, un peso helado que me apretaba el pecho y me hacía temblar sin control. Sabía que lo que había visto no era un espejismo, no era mi imaginación, era real y estaba allí afuera, acechándome desde las profundidades, esperando el momento perfecto para atacar. La noche, que había sido un abismo de terror con esas luces verdes y la mano espectral emergiendo del agua, finalmente dio paso al amanecer. Pero la luz del sol no trajo consigo la paz que tanto anhelaba. El cielo se tiñó de un gris plomizo, un lienzo opaco que reflejaba mi propia desesperación, mientras el sol se escondía detrás de nubes densas que parecían presagiar más tormentas. Mi cuerpo estaba al borde del colapso, debilitado por la deshidratación, el hambre y el agotamiento, y mi mente, fracturada por el terror de lo que había visto, se tambaleaba al borde de la locura. Me acurruqué en el centro de mi lancha, mis brazos rodeando mis rodillas en un intento inútil de protegerme, mientras el mar a mi alrededor seguía susurrando amenazas con cada ola que lamía el casco. Estaba perdido, completamente a la deriva, un náufrago en un océano que parecía decidido a reclamarme como su presa eterna.
Las 2 botellas de agua que me quedaban estaban vacías, y las migajas de las galletas saladas se habían agotado hacía horas. Mi garganta ardía con una sed que me torturaba, y mi estómago se retorcía con un hambre que me hacía sentir como si mi cuerpo se estuviera devorando a sí mismo. Pero más allá del sufrimiento físico, era el miedo lo que me consumía. Un terror primitivo que se había apoderado de mi alma desde que vi esas luces bajo el agua. Desde que sentí la presencia del barco maldito siguiéndome incluso después de haberlo dejado atrás. Fue entonces, cuando creía que todo estaba perdido, que escuché un sonido que me hizo levantar la cabeza con un sobresalto. El ronroneo lejano de un motor. Al principio pensé que era otro truco de mi mente agotada, un espejismo auditivo creado por la desesperación. Pero el sonido se volvió más claro, más real, un rugido que cortó el silencio del mar como un rayo de esperanza. Me puse de pie con un esfuerzo titánico, mis piernas temblando bajo mi peso, y escudriñé el horizonte con ojos vidriosos. Allí, a lo lejos, vi una silueta, un barco camaronero. Su casco blanco brillando bajo la luz grisácea del amanecer, acercándose lentamente hacia mí. Grité con una voz ronca y quebrada, agitando los brazos con una energía que no sabía que aún tenía. ¡Aquí! ¡Estoy aquí!, rugí, mi voz apenas un susurro en medio del vasto océano. Pero los tripulantes del barco me vieron. El camaronero se acercó con una lentitud que me hizo temblar de impaciencia. Y cuando finalmente estuvo lo suficientemente cerca, uno de los marineros lanzó una cuerda hacia mi lancha. La agarré con manos temblorosas, mis dedos resbalando por la cuerda húmeda, y me arrastré hacia el barco con un esfuerzo que me hizo jadear de dolor. Los marineros me ayudaron a subir a bordo, sus manos fuertes sosteniéndome mientras mi cuerpo colapsaba de agotamiento. Estaba deshidratado, quemado por el sol y al borde del delirio, pero estaba vivo. Los marineros me envolvieron en una manta áspera y me dieron agua, un líquido fresco que alivió mi garganta reseca y me hizo sollozar de alivio. Me llevaron a tierra firme, a un pequeño puerto en Campeche, donde me atendieron en un hospital improvisado. Los médicos me dijeron que había tenido suerte de sobrevivir, que el calor, la deshidratación y el agotamiento pudieron haberme matado. Pero sus palabras apenas llegaban a mí. Mi mente seguía atrapada en el mar, en el barco maldito, en esas luces verdes y esa mano espectral que había emergido del agua. Intenté contarles lo que había vivido, pero noté las miradas que se daban entre ellos, un intercambio silencioso que hablaba de incredulidad. El calor y la falta de agua hacen cosas raras en la cabeza, dijo uno de los marineros, su voz cargada de compasión. Pero yo sabía lo que había visto, sabía lo que había sentido. No eran alucinaciones, eran reales, y el terror que había experimentado me había marcado de una manera que nunca podría borrar. Nunca volví a salir al mar después de eso. Mi lancha sigue en el patio trasero de mi casa, cubierta de polvo y telarañas, un recordatorio silencioso de la pesadilla que viví. Mis redes se pudren colgadas en el cobertizo, y el olor del agua salada, que una vez fue mi refugio, ahora me llena de un pavor que no puedo explicar. A veces, cuando el viento sopla desde el golfo, me llega el olor del mar y mi mente regresa a ese barco maldito, a esas luces bajo el agua, a esa mano que emergió de las profundidades. Me pregunto qué pasó en ese barco, qué dejó esas marcas, qué eran esas luces, y si alguna vez encontraré respuestas. Pero el mar nunca da respuestas claras. Solo deja preguntas que flotan en tu mente como restos de un naufragio que jamás se hunden. Hay días en que desearía nunca haber encontrado ese barco.
días en que desearía haber muerto en la tormenta, porque el terror que me persigue es un peso que no puedo soportar. Semanas después de mi rescate, recibí una visita inesperada. Un hombre alto y delgado, vestido con una camisa blanca arrugada, llegó a mi casa. Se presentó como Luis Navarro, un inspector marítimo que investigaba incidentes en el Golfo. Me mostró una foto de un barco oxidado, idéntico al que había encontrado, y me dijo que había sido hallado hace años, a la deriva, sin tripulación. Desapareció antes de que pudiéramos investigarlo, dijo con una voz fría que me heló la sangre. Pero algunos dicen que lo han visto de nuevo, siempre vacío, siempre en alta mar. Sus palabras confirmaron lo que ya sabía. Ese barco no era de este mundo, y lo que encontré allí afuera no debería haber estado. Desde entonces no he vuelto a acercarme al mar, pero el recuerdo me persigue. A veces, cuando miro hacia el horizonte desde la costa, creo ver una mancha oscura flotando a lo lejos. Y cada vez que sueño con el mar, siento que ese barco sigue ahí, esperándome. Hay cosas en el Golfo que no pertenecen ni al agua ni a los hombres, y aunque he intentado alejarme de ellas, sé que una parte de mí nunca dejó ese barco, y tal vez nunca lo hará.